وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Demikianlah dari ayat 1 hingga 4 surat Al-Anfal. Kita terus saja kepada terjemahan dan tafsiran ayat. Sebelumnya, sebagai mukaddimah, di dalam surah yang lalu, yakni surat Al-A'raf, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan keadaan beberapa orang rasul ketika menghadapi kaumnya. Sedangkan dalam surah ini pula Allah Subhanahu wa taala menjelaskan keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menghadapi umatnya. Selain itu, pada surah yang lalu dikisahkan pertembungan antara Adam dengan iblis dalam syurga, dan selanjutnya permusuhan yang terjadi antara Bani Adam, yaitu antara mereka yang menerima petunjuk dan mereka yang mengingkarinya. Kemudian pada permulaan surah ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kejadian perang Badar Kubra yang terjadi antara dua golongan tersebut. Apa dia atau siapa dua golongan tersebut? Golongan yang dapat hidayah dan satu lagi golongan yang mengingkari hidayah. Atau dengan kata lain, antara orang Islam dengan orang kafir. Yas'alunaka 'anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa atiullaha wa rasulah in kuntum mu'minin. Mereka menanyakan kepadamu tentang pembahagian harta rampasan perang. Katakanlah, harta rampasan perang kepunyaan Allah dan Rasul. Lillahi war Rasul, kepunyaan atau milik Allah dan Rasul. Oleh sebab itu, bertakwalah kepada Allah dan perbaikilah perhubungan di antara sesamamu, dan taatlah kepada Allah dan Rasul-Nya jika kamu adalah orang-orang yang beriman. Ayat ini menjelaskan tentang harta rampasan perang yang diperolehi kaum muslimin setelah selesai perang Badar Kubra. Peperangan ini berakhir dengan kemenangan kaum muslimin. Mereka memperolehi harta rampasan perang yang banyak. Seperti Ustaz sebutkan tadi, dari segi keseimbangan, seimbang tak antara pengikut Nabi dengan pengikut orang-orang kafir? Tak seimbang. Tapi betul tak berkat izzatul quwwah, izzatul imtina', izzatul ghalabah, membuat akhirnya
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang beriman bukan saja menang dapat harta rampasan yang banyak. Boleh tak itu mengingatkan kita dengan nama Allah Al-Aziz? Yes, jangan lupa Al-Aziz itu membuat kita merasa sangat kerdil dengan Allah di hadapan Allah Azza wa Jalla. Umat Islam berselisih pendapat tentang cara pembahagian harta tersebut. Sebab untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, Perang Badar adalah perang pertama dalam Islam. Oleh sebab itu, bila ada harta rampasan perang, mereka tak tahu siapa yang layak dapat harta rampasan perang dan berapa kadarnya, tak tahu. Sebab itu perang pertama. Baru kemudian 1 tahun setengah perang Uhud, perang kedua, baru menyusulnya. Sebelum Badar belum ada perang. Jadi kalau begitu, jika mereka tak tahu siapa yang layak dapat harta rampasan perang dan berapa besar jumlah pembahagiannya, wajar tak? Wajar. Maka peristiwa itulah yang menjadi penyebab utama ayat ini diturunkan. Yang dalam ilmu tafsir disebut apa tadi? Asbabun nuzul, sebab-sebab turunnya ayat. Nah, kalau itu terjemahan selari bagi ayat 1. Nah, berikut ini kita akan lihat pandangan-pandangan ulama tafsir pula. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di berkata, Al-Anfal maknanya harta rampasan perang yang Allah anugerah untuk umat Islam daripada harta orang-orang kafir. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, untuk pengetahuan ya, makan harta rampasan perang hukumnya dihalalkan Allah hanya untuk umat Muhammad sahaja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menyebut ada 5 perkara yang Allah hanya beri pada aku, yang Allah tidak beri pada umat terdahulu. Satu di antara yang 5, aku dan umatku boleh memakan harta rampasan perang. Itu di antara kelebihan Nabi Muhammad dan umatnya sallallahu alaihi wasallam. Al-Anfal maknanya harta rampasan perang yang Allah anugerah untuk umat Islam daripada harta orang-orang kafir. Kisah ini terjadi pada perang Badar, yaitu harta rampasan perang pertama yang sangat banyak dalam Islam daripada kafir musyrikin. Ketika itu terjadi perbalahan di antara kaum muslimin. Lalu mereka bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bagaimana cara pembahagiannya dan siapakah yang berhak mendapatnya. Untuk itulah maka turun ayat ini. Selanjutnya kata Syekh Abdul Rahman As-Sa'di, katakanlah seolah-olah ayat itu berbunyi atau membawa makna, katakan wahai Muhammad kepada mereka yang bertanya, harta rampasan perang itu milik Allah dan Rasulnya. Dia dan Rasulnya berhak menentukan hukum hakam tentang perang dan harta perang, dan kamu tidak berhak mempertikaikannya. Setengah riwayat mengatakan bahawa harta rampasan perang pertama ini dibagi oleh Rasul kepada peserta perang Badar sama banyak pada peringkat awal. Kamu mesti reda dan menerima apa sahaja ketentuannya. Oleh itu, bertakwalah kepada Allah dengan melaksanakan suruhannya dan menjauhi larangannya. Itu sebabnya Allah ikuti setelah menyebut harta rampasan perang milik Allah dan milik Rasul, langsung diikuti dengan ittaqullah. Apa makna ittaqullah? Bertakwalah pada Allah. Apa makna takwa pula? Buat apa saja yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang. Itu makna takwa menurut definisi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Oleh itu, bertakwalah kepada Allah dengan melaksanakan suruhannya dan menjauhi larangannya. Selanjutnya, perbaikilah perhubungan antara sesama kamu. Wa islahu wa aslihu bainakum. Perbaikilah hubungan antara sesama kamu. Maksudnya, jangan saling bertelingkah dan berpecah belah.
Dengan demikian akan terjalinlah perpaduan dan kesatuan. Juga termasuk di dalam maksud ungkapan islahu tadzatul bain, memperbaiki hubungan sesamamu, dengan makna berakhlak mulia kepada mereka, memaafkan kesalahan mereka yang bersalah dan lain-lain. Ayat ini diakhiri dengan wa atii'ullah wa atii'ur rasul in kuntum mu'minin, dan taatlah kepada Allah dan Rasulnya jika kamu orang-orang yang beriman, menunjukkan bahwa iman akan mendorong seseorang untuk patuh kepada Allah dan Rasulnya, sebagaimana ia menunjukkan bahawa sesiapa yang tidak patuh kepada Allah dan kepada Rasulnya, bermakna dia bukanlah orang-orang yang beriman atau tidak sempurna imannya. Hadirin dan hadirat masih ingat tak? Iman menurut definisi majoriti ulama akidah adalah gabungan dari 3 perkara. Apa dia 3 perkara itu? Jangan lupa lidah, hati dan anggota. 2 kalimah syahadat perlu tak diucap oleh lidah? Betul tak kandungannya mesti disematkan tanpa ragu di dalam hati? Allah Tuhannya, Muhammad Rasulnya. Sudah cukupkah yang 2 itu? Tak. Apa dia rukun yang ketiga? Rukun yang ketiga, amal dengan anggota tuntutan 2 kalimah syahadat. Tadi malam Ustaz salah seorang panel dalam forum di kawasan Sungai Besi dengan topik mencari keberkatan hidup. Ada satu jemaah tanya waktu ruangan tanya jawab, Ustaz, ada orang Islam, layakkah dia mendapat keberkatan hidup? Dia ada kaitan dengan keberkatan. Dia percaya Allah Tuhannya, dia percaya Muhammad Rasulnya, dia percaya Islam agamanya. Tapi dia tak salat, dia tak boleh baca Quran, tak faham Quran, dan. Ustaz jawab, saya ada tulis satu buku yang saya namakan Hakikat 2 Kalimah Syahadat. Itulah buku pertama yang Ustaz tulis dari sekian puluh buku. Setelah mengingat tahun 80 di Nusantara ini banyak orang faham rukun salat, rukun puasa, rukun zakat, rukun haji. Tapi sungguh banyak umat Islam Nusantara kabur tentang rukun 2 kalimah syahadat. Setuju tak? Macam tak setuju aja. Sebab pembahasan tentang 2 kalimah syahadat tak banyak di mana-mana buku Islam. Di mana-mana buku kedai Islam pula. Di mana-mana kedai buku Islam. Kalau tidak tentang salat, puasa, ibadat-ibadat komplit banyak, macam-macam pengarangnya. Tapi tentang 2 kalimah syahadat betul tak? Tak dibahas banyak. Padahal itu rukun Islam yang pertama. 3 rukunnya. Ucap dengan lidah, benarkan dengan hati, laksanakan dengan anggota. Apa makna laksanakan dengan anggota? Terhadap asyhadu alla ilaha illallah, laksanakanlah apa kehendak Allah. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, menuntut kepada yang mengucapkannya, ikutlah sunnah Rasul, buat suruhan Rasul, jauhi larangan Rasul. Oleh sebab itu ringkasnya, kata Ustaz, mengaku diri Islam, percaya Allah, percaya Rasul, percaya Islam agama yang dianut, tidak salat, masih rasuah, masih minum arak, berjudi, tak berkat hidupnya. Boleh tak disimpulkan begitu? Sebab keberkatan sangat terletak sampai di mana ketaatan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sekali lagi, rukun dua kalimah syahadat ada berapa? 3. Ucap dengan, benarkan dengan, laksanakan dengan. Ini belum detailnya lagi. La ilaha illallah ada 2 rukun, la ilaha illallah ada 7 syarat, Muhammad Rasulullah ada 4 rukun. Ini banyak yang kabur, padahal itu sangat mustahab. Padahal kata Imam Ibnul Qayyim, salat, puasa, zakat dan haji tak akan diterima oleh Allah bila tidak memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Syahadat pertama tersirat di dalamnya, syarat pertama ikhlas. Sesuai dengan maknanya, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Salatmu mesti lillah, puasamu mesti lillah, zakat, haji, umrah mesti karena Allah. Betul tak, Pak? Tapi jangan lupa, banyak sungguh umat Islam terlepas pandang terhadap rukun yang kedua atau syarat yang kedua. Syarat yang kedua tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iaitu syarat mesti ikut salatmu, ikut cara Rasulullah. Puasa, zakat, haji mesti ikut cara Rasulullah. Tidak cukup ikhlas saja. Sampai begitu maknanya Imam Ibnul Qayyim kupas tentang falsafah rukun Islam. Ada benar tak? Itu sebabnya salat rukun Islam pertama itu muncul setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul. Tahun yang ke-13 baru puasa, baru zakat, itu di Madinah. 12 tahun pertama belum ada salat, belum ada puasa, belum ada zakat. Apa yang Nabi perkuatkan? Akidah, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baik, kita teruskan dengan penjelasan ayat. Syekh Al-Qasimi berkata, Al-Anfal adalah bentuk jamak, plural, daripada nafal, iaitu bentuk mufrad, singular. Singularnya nafal, jamaknya anfal. Maksudnya, segala bentuk harta yang diperolehi oleh umat Islam daripada orang kafir ketika berperang. Imam Ibnu Taimiyah berkata, dinamakan dengan Al-Anfal karena ia adalah harta tambahan bagi umat Islam. Al-Anfal mengandung makna tambahan, harta tambahan, ekstra untuk umat Islam. Sebab An-Nafal dengan makna az-ziyadah. Az-ziyadah maknanya tambahan. Oleh itulah kata beliau, salat sunat disebut dengan nafilah. Nawafil itu jamaknya, nafilah salat sunat. Nawafil itu pluralnya. Termasuk tak salat duha, rawatib, qabliyah, ba'diyah, witir dan lain-lain. Itu semuanya salat sunat, apa namanya? Nafilah. Apa makna nafilah tadi? Tambahan. Kalau anfal itu harta tambahan, kalau nafilah itu salat tambahan. Sebab salat yang wajib kan hanya 5. Betul tak? Itu sebabnya kata Nabi SAW menyebut tentang kelebihan salat sunat rawatib. Apa makna salat sunat rawatib? Salat sunat pengiring salat wajib. Apa kata Nabi dalam satu riwayat? Siapa yang memelihara 10 rakaat salat dalam sehari selain salat fardu, Allah akan bina untuknya istana dalam syurga. Iaitu 2 sebelum subuh, 2 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur 6, 2 sesudah maghrib 8, 2 sesudah isyak 10. Riwayat yang lain juga sahih, siapa yang memelihara 12 rakaat dalam sehari selain salat fardu, maksudnya sama, cuma dalam riwayat yang kedua ini 4 rakaat before zuhur. Semua ini namanya nafilah. Apa makna nafilah tadi? Tambahan. Yes. Lebih-lebih lagi hadirin dan hadirat, Nabi pernah bersabda dalam hadis panjang, periksa olehmu wahai Jibril, oleh malaikat, salat wajib orang ini. Setelah diperiksa ternyata salat wajibnya sempurna, lalu dilaporkan, salat wajibnya sempurna ya Rabb. Tapi bila laporan dari malaikat pada Allah, salat wajibnya
banyak yang kurang sempurna. Apa kata Allah? Periksa salat-salat nafilahnya. Salat apa tadi? Salat sunatnya. Begitu salat sunat diperiksa banyak, lalu dilaporkan, apa kata Allah? Tampal kekurangan salat sunatnya, salat wajibnya dengan salat sunat. Maknanya salat sunat berguna tak? Barangkali kita salat kurang khusyuk. Barangkali begitu takbiratul ihram dah melayang-layang, ingat balik dekat-dekat salam saja. Makhrajnya kurang baik, tumakninanya kurang. Semuanya itu dapat ditampal dengan amal-amal sunat. Itu maksudnya. Jadi maknanya selain salat fardu, salat sunat perlu tak? Perlu, sangat perlu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Imam Az-Zamakhsyari berkata, dalam ayat ini Allah menjadikan takwa, memperbaiki hubungan sesama muslim dan mentaati Allah dan Rasulnya termasuk ke dalam kelaziman atau kemestian iman. Maknanya bila ada iman mesti terserlah tiga perkara itu: takwa, baik hubungan dengan sama muslim, dan taat Allah, taat Rasul. Agar dia memaklumkan, yakni Allah memaklumkan kepada manusia bahawa kesempurnaan iman sangat tergantung kepada ketiga-tiga faktor tersebut. Bila disebut tiga faktor itu, faktor apa tadi? Takwa, lagi hubungan baik dengan sesama insan, yang ketiga taat Allah, taat Rasul. Dan maksud ungkapan in kuntum mu'minin, sekiranya kamu mempunyai iman yang sempurna. Maknanya bila yang tiga itu tak ada, maknanya imannya tak sempurna. Nah, kita teruskan dengan penjelasan ayat berikut. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuh zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman ialah orang yang bila disebut nama Allah gemetarlah hati mereka, dan apabila dibacakan ayat-ayatnya bertambahlah iman mereka karenanya, dan hanya kepada Tuhanlah mereka bertawakal, yaitu orang-orang yang mendirikan salat dan menafkahkan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa orang-orang yang beriman itu adalah mereka yang menghias diri mereka dengan 5 sifat seperti yang tersebut di dalam ayat-ayat ini. Dalam ayat 2 disebut 3 sifat. Yang pertama, jika disebut nama Allah maka takut hatinya. Yang kedua, jika dibaca ayat-ayat Allah maka bertambah imannya. Dan yang ketiga, kepada Allah dia bertawakal. Sedangkan 2 sifat lagi terdapat dalam ayat 3, yaitu yang keempat mereka mendirikan salat, yang kelima mereka membelanjakan sebahagian hartanya. Hadirin dan hadirat, kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili, seorang ulama dari Syria yang pernah mendapat tokoh ma'al hijrah dunia dari Malaysia. Siapa namanya? Profesor Wahbah Az-Zuhaili. Dalam kitabnya Tafsir Al-Munir, juga beliau ada kitab fiqh Al-Fiqhu wa Adillatuhu. Ulama besar dari Syria ini menyebut, untuk memperkuatkan lagi 3 faktor utama yang telah disebutkan sebelumnya, yakni apa dia? Takwa, lagi islah, lagi taat. Maka pada 2 ayat berikutnya Allah menjelaskan dengan lebih terperinci 5 sifat tersebut agar tercapai derajat iman yang sempurna dan sebenarnya. Nah, kita sebut satu demi satu. Yang pertama, tolong ikuti, al-khaufut tamu minallah, yaitu perasaan takut yang sempurna kepada Allah. Apabila disebut saja nama Allah, maka hati mereka merasa sangat takut karena keagungan dan kebesaran Allah. Betul tak? Bila kita faham tadi nama Allah Al-Aziz, betul tak?
merasakan diri kita sangat kecil. Yes. Takut kita dengan Allah. Mereka akan mengingati janji-janji Allah, apakah janjinya yang baik, yaitu syurga, pahala, atau janji-janjinya yang buruk atau siksanya. Mereka merasa takut kepadanya dengan sebenar-benar takut. Hal ini sebagaimana firman Allah. Tolong ikuti Al-Hajj 3435. Wa basyiril mukhbitin alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum was-sabirina 'ala ma asabahum wal muqimis shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan berilah kabar gembira kepada al-mukhbitin. Nah, siapa al-mukhbitin? Orang-orang yang tunduk patuh kepada Allah. Lalu Allah sendiri yang explain. Apa itu tafsiran al-mukhbitin? Ini yang disebut dengan Quran tafsir Quran. Quran tafsir Quran, yaitu kualiti tafsir yang paling tinggi. Bila Allah buat istilah, Allah sendiri yang explain, yaitu orang-orang yang apabila disebut nama Allah, gemetarlah hati mereka. Yang kedua, orang-orang yang sabar terhadap apa yang menimpa mereka, seperti ketiadaan elektrik. Nah, bolehlah kita masuk di sini. Berpeluh-peluh kita tadi sabar. Rupanya yang sabar itu termasuk al-mukhbitin. Allahu Akbar. Orang-orang yang mendirikan salat dan orang-orang yang menafkahkan sebahagian dari apa yang telah kami beri, kami rezekikan kepada mereka. Nah, ini untuk menguatkan lagi bahawa orang yang takut pada Allah itu, takut kepada Allah termasuk tak sifat yang terpuji. Yes. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda tentang takut. Tolong ikuti. Ra'sul hikmah makhafatullah. Kemuncak kebijaksanaan seseorang sangat tergantung sampai mana takutnya kepada Allah. Tidak tengok orang itu bijak atau tak bijak, tengok saja sampai di mana dia takut atau tidak pada Allah. Barangkali menurut persepsi manusia beza. Kalau dia ada PhD, kalau dia sedang berkuasa, kalau dia pandai mentadbir alam ini atau dunia ini, negara, oh bijak. Andai kata pemimpin tersebut sebagaimana pemimpin-pemimpin yang ada di Timur Tengah, Hosni Mubaraknya, Bashar Asadnya, memimpin sekian puluh tahun. Kalau sampai menganiaya dan mengazab, menyiksa rakyat, ada rasa takut tak? Ada rasa takut tak maknanya? Tak ada. Maksud Ustaz, penguasa-penguasa yang zalim terhadap rakyat, ada rasa takut pada Allah tak? Tak. Mentang-mentang dia punya authority, dia punya power. Maksudnya, hadirin dan hadirat, orang beriman, dia tak akan buat begitu sebab dia takut Allah. Di dunia, dia punya mahkamah, dia punya penjara, dia punya mahkamah, dan. Tapi apa kuasanya nanti bila berhadapan dengan mahkamah ilahi di akhirat? Betul tak? Tak takutkah? Kalau di dunia dengan power yang ada, dia boleh tetapkan dan. Tapi di akhirat, itu maksud Ustaz. Itu sebabnya Nabi menyebut kemuncak bijaksananya seseorang sangat terletak sampai di mana dia punya rasa takut pada siapa? Pada Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya Sayyidina Ali menyebut ciri-ciri utama orang takwa menurut Sayyidina Ali ada 4.
Tolong ikuti. Al-khawfu bil jalil. Punya rasa takut kepada Allah yang Maha Agung. Takut kepada Allah yang Maha Agung. Itu al-khawfu bil jalil. Tapi takut saja tak cukup. Yang kedua, al-amal bit tanzil. Tolong ikuti. Al-amal bit tanzil. Wal iqna bil qalil. Wal isti'dad liyaumir rahil. Ustaz ulang sekali lagi. Yang pertama, al-khawfu bil jalil. Ciri-ciri orang-orang yang bertakwa pertama punya rasa takut kepada yang Maha Agung, al-jalil. Takut saja tak cukup kalau tidak diikuti dengan yang kedua, al-amal bit tanzil. Dia amalkan apa saja yang Allah telah turunkan. Apa yang Allah telah turunkan untuk umat akhir zaman? Jawabnya wahyu. Betul tak wahyu ada dua? Makna dan susunan kata-katanya 100% dari Allah, namanya Quran. Bila wahyu dalam bentuk makna, Nabi dibenarkan menyusun dengan bahasa sendiri, namanya hadis atau sunnah Nabi. Dia setelah takut pada Allah, dia kena amalkan apa yang Allah telah turunkan. Maknanya, termasuk tak rukun 2 kalimah syahadat tadi? Yes, laksanakan titah perintah Allah, laksanakan titah perintah Rasul. Okey. Yang ketiga, al-iqna bil qalil. Merasa reda dengan apa yang Allah telah berikan kepadanya, walau sedikit, walau bil qalil. Al-iqna, ada rasa iqna, merasa reda, merasa puas terhadap nikmat walau sedikit. Maksudnya dapat nikmat banyak, alhamdulillah. Dapat nikmat sedikit juga, alhamdulillah. Itu sebabnya kata Nabi, kata Aisyah radhiyallahu anha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila dapat berita gembira, beliau baca macam yang ustaz baca tadi, karena dah datang elektrik. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Tapi bila kita dapat buat kelas dalam keadaan tidak elektrik dan dalam keadaan panas, alhamdulillahi ala kulli hal. Tolong ulangi. Segala puji bagi Allah dalam semua keadaan. Betul tak? Kata Aisyah, Nabi bila dapat berita yang tidak menggembirakan, beliau baca alhamdulillah ala kulli hal. Pokoknya walaupun tidak menyenangkan, tetap alhamdulillah. Sebab ada tak kemungkinan ada hikmah di balik kesusahan itu? Mesti ada. Dan bila Nabi dapat berita gembira, Nabi akan membaca alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmus salihat. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya sempurnalah segala kebaikan. Pokoknya semua yang menimpa kita, kita ucap alhamdulillah. Hadirin dan hadirat, tolong jawab, sikap demikian beza tak antara orang beriman dengan orang tak beriman? Betul tak orang beriman bila dapat musibah barangkali menyumpah? Tak, orang beriman tidak begitu. Itu sebabnya dalam riwayat dikatakan para sahabat apabila ditimpa musibah, mereka ucap alhamdulillah berapa kali? 4 kali. 4 kali. Pertama, dengan musibah ada alasan bagi Allah untuk menghapuskan dosa-dosa kecilnya. Yang kedua, dengan ditimpa musibah menandakan Allah sayang padanya. Yang ketiga, dengan ditimpa musibah dia berpeluang untuk sabar. Yang keempat, dengan musibah itu pula musibah dunia, bukan musibah agama. Mereka sebut sampai 4 kali bila dapat musibah. Sebut apa tadi? Alhamdulillah. Baiklah hadirin dan hadirat, kita teruskan dengan ciri-ciri mukmin yang kedua. Ziyadatul iman bitilawatil Quran. Iman mereka bertambah dengan membaca Al-Quran. Apabila kepada mereka dibaca ayat-ayat Al-Quran, maka bertambah-tambahlah iman mereka dengan yakin.
dan membenarkannya serta menerimanya dengan melaksanakan amal saleh. Hal ini disebabkan karena semakin bertambah dalil atau hujah dan banyak mengingati ayat-ayatnya akan memberi kesan bertambah pula keyakinan dan semakin kuat akidahnya. Pandangan mata hati dan pandangan mata kasar sememangnya mampu memperkuat perasaan qanaah zatiyah, yaitu kepuasan yang hakiki. Hal ini sebagaimana yang pernah terjadi. Hal ini sebagaimana yang pernah terjadi pada diri Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Walaupun beliau beriman, namun beliau tetap memohon kepada Allah bagaimana cara Allah menghidupkan yang mati. Ini sebagaimana firman Allah, firman Allah, tolong ikuti. Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Qala awalam tu'min. Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ya Tuhanku, perlihatkanlah kepadaku bagaimana Engkau menghidupkan orang-orang mati. Allah berfirman, belum yakinkah kamu? Ibrahim menjawab, aku telah meyakinkannya, akan tetapi agar hatiku tetap mantap dengan imanku. Lalu Allah suruh ambil beberapa ekor apa? Kambing ke burung? Burung dicencang-cencang. Lalu setelah dicencang, sambil bercampur beberapa ekor, letakkan Ibrahim di atas bukit sana separuh, di atas bukit sana separuh. Kamu panggil dia, dia datang dengan terbang. Oh, macam ini kekuasaan Allah. Ibrahim beriman tak? Tapi beliau tetap ingin hendak bukti. Bukan maknanya tak beriman. Betul tak? Dengan pembuktian itu menunjukkan imannya makin mantap. Nah, Ustaz, ingatkan sekali lagi kata-kata Abdullah bin Umar ibn Khattab. Tolong ikuti. Ta'allamnal iman, summa ta'allamnal Quran, fazdadna imana. Mula-mula kami belajar iman dari Rasul, kemudian kami belajar Al-Quran, dan dengan mempelajari Al-Quran semakin mantap iman kami. Betul tak dalam Quran ada dalil-dalil yang Nabi sebut? Oh, percaya pada malaikat, percaya pada itu. Nabi hanya sebut percaya saja, itu maknanya iman. Tapi telah melihat dalil-dalilnya memang ada dalam Al-Quran. Betul tak dengan ada dalilnya semakin mantap? Yes. Hadirin dan hadirat, adapun yang ketiga, tolong ikuti, at-tawakkul 'ala Allah. Maknanya tawakal pada Allah. Tawakal dengan makna mereka menyandarkan dirinya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, yakin dan berserah diri kepadanya. Orang-orang yang bertawakal hanya kepada Allah yang Maha Esa dan tidak mengharap kepada selainnya, mereka tidak memohon hajat kecuali kepada Allah. Kesemua itu mereka lakukan setelah mereka berusaha dengan mengambil langkah-langkah yang sewajarnya, lalu menyerahkan dirinya kepada Allah disertai keyakinan bahawa segala sesuatu hanya terletak di tangan Allah. Maka mereka tergolong ke dalam ahli iman. Adapun hanya berserah diri kepada Allah tanpa terlebih dahulu berusaha, maka mereka sebenarnya tergolong orang-orang yang jahil dengan makna tawakal yang sebenarnya. Ini sebagaimana sabda Nabi, tolong ikuti, lau tawakkaltu ma'alallahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqut tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Sekiranya kamu bertawakal kepada Allah dengan tawakal yang sebenarnya, niscaya Allah akan memberi kamu rezeki sebagaimana Dia memberi rezeki kepada burung yang keluar dari sarangnya pada waktu pagi dengan perut kosong dan pulang pada waktu petang dengan perutnya penuh berisi. Hadis riwayat Ahmad dan Tirmizi. Maknanya, burung yang keluar dari sarang dalam keadaan perut kosong, balik dalam keadaan perut penuh berisi, ada usaha tak? Paling kurang terbang sampai ke pokok atau mana-mana bahagian, patuk, kais untuk dapatkan bijiran-bijiran. Itu memberi isyarat usaha tak?
Itu sebabnya manusia hanya tawakal saja tapi tak usaha, maknanya jahil dengan makna tawakal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ustaz cerita tadi pagi, ketika dikejar oleh Abu Sufyan, beliau lari tak? Lari. Cuma tak lupa pada Allah, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Beliau tidak serahkan diri, nak bunuh-bunuhlah. Beliau lari. Lari itu usaha tak? Usaha. Nah, yang kelima, tolong ikuti, iqamatus salah. Maaf, keempat. Oh, Ustaz dah tersalah ni. Macam mana boleh jadi macam ni? Okey lah. Yang keempat ni, iqamatus salah. Mendirikan salat. Mereka mendirikan salat dengan menyempurnakan rukun-rukunnya dan syarat-syaratnya, menyempurnakan qiyamnya, rukuknya, sujudnya, tilawahnya dan zikir-zikirnya pada tempat-tempat yang telah ditetapkan oleh syarak, serta mengikutinya pula dengan hati yang khusyuk. Ini Ustaz kira kita banyak tahu dah tentang salat. Yang kelima, nah yang keenam ganti sifat yang kelima, al-infaqu fi sabilillah, iaitu infak pada jalan Allah. Mereka mengeluarkan nafkah sebagai sebahagian dari hartanya ke jalan kebajikan, seperti mengeluarkan infak yang wajib seperti zakat atau sedekah yang sunat, mengeluarkan infak yang wajib untuk ahli keluarga yang mesti disara, atau infak yang sunat kepada golongan yang memerlukan demi kemaslahatan umat dan menghalang kemarahan musuh-musuh Allah. Harta sebenarnya adalah amanat atau titipan dari Allah kepada umat manusia yang wajib mereka jaga dan menyerahkan bahagian tertentu kepada golongan yang berhak menerimanya. Allah Subhanahu wa taala akhiri ayat di atas, tolong ikuti ayat akhir untuk pagi ini. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Itulah orang-orang yang beriman dengan sebenar-benarnya. Mereka akan memperoleh beberapa derajat ketinggian di sisi Tuhannya dan ampunan serta rezeki nikmat yang mulia. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa taala menegaskan di dalam ayat ini bahawa mereka yang telah menghiasi diri dengan 5 sifat di atas, mereka lah orang-orang beriman yang sebenar. Selanjutnya dijelaskan pula bahawa mukmin yang benar ini memperoleh ampunan dan derajat yang tinggi serta kedudukan yang mulia di sisi Allah. Syekh As-Sa'di berkata, Allah menegaskan dalam ayat ini bahawa sesiapa yang telah memiliki semua sifat-sifat di atas, semua sifat di atas, minta maaf, kaedah dalam bahasa bila ada semua, kita tidak perlu menyebut bentuk plural, cukup singular saja, semua sifat. Bahawa sesiapa yang telah memiliki semua sifat di atas, maka merekalah orang-orang mukmin yang sebenarnya. Hal ini disebabkan karena mereka telah menghimpunkan di antara Islam dan iman, di antara amalan batin dan amalan zahir, di antara ilmu dan amal, dan di antara menunaikan hak-hak Allah dengan hak-hak hamba-hambanya. Boleh tak yang 5 tadi kita katakan komplit dan lengkap? Iman ada, amal ada, hubungan baik dengan sama manusia ada, hubungan baik dengan Allah ada. Selanjutnya beliau As-Sa'di menambah, Allah Subhanahu wa taala mendahulukan amalan-amalan hati dalam urutan sifat-sifat di atas, memberi isyarat bahawa amalan hati adalah asas bagi segala amalan anggota, dan ia adalah amalan yang lebih afdal. Ia juga dapat dijadikan dalil bahawa iman boleh bertambah dan berkurang. Ia boleh bertambah dengan ketaatan dan ia boleh berkurang dengan melakukan perkara sebaliknya, yakni maksiat. Syekh Al-Qasimi pula berkata,
Daripada ayat-ayat di atas dapatlah diambil beberapa kesimpulan, antaranya iman adalah iman adalah satu istilah yang mencakupi 3 perkara, iaitu ucapan, i'tiqad dan amal. Ini berbeza dengan pendapat puak Murji'ah. Murji'ah maknanya golongan yang mendakwa bila kita sudah ada iman, lalu kita minum arak, berjudi, berzina, dosa-dosa tersebut tidak sedikit pun menjejaskan iman. Itu golongan apa? Nah, lawan Murji'ah pula, mukmin bila buat berzina, minum arak langsung kafir. Siapa? Khawarij, mukmin yang ada iman bila buat dosa besar satu saja langsung kafir. Murji'ah lawannya terlalu longgar. Bila orang itu ada iman lalu dia buat dosa-dosa besar, imannya sedikit pun tidak rosak, sebab kata mereka antara iman dengan maksiat seperti air dengan minyak dalam gelas, tak campur. Itu mereka punya istilah. Ahlus sunnah wal jamaah menghukum mukmin yang buat dosa besar sebagai apa? Kafir ke? Tidak. Rosak tak sedikit sebanyak imannya? Lalu dipanggil apa mereka itu? Mukmin fasik. Ya, bapak tadi bilang munafik. Iya juga. Iya juga. Sebab bila mengucap 2 kalimat syahadat, benarkan dalam hati, lalu tidak laksanakan suruhan Allah, suruhan Rasul, betul tak itu namanya hipokrit? Itulah dia munafik. Cuma dalam istilah yang lebih halus sedikit, dia dipanggil apa tadi? Mukmin fasik. Mukmin maknanya imannya masih ada tak? Fasik maknanya durhaka, sedikit sebanyak imannya mula rosak tak? Tidak dikatakan iman sempurna tak boleh seperti Murji'ah. Tidak dikatakan kafir tak boleh sebab itu Khawarij. Betul tak Ahlus Sunnah punya pandangan sederhana, adil, wasata? Betul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ini berbeza dengan pandangan puak Murji'ah. Sesungguhnya perasaan takut dan pertambahan iman termasuk amalan hati. Demikian juga tadabbur, penghayatan dan tafakkur, memikirkan akan kebesaran Allah. Semuanya itu amalan hati. Ibadah salat dan infak termasuk amalan anggota, sedangkan tawakal pula tercakup di dalamnya amalan hati dan anggota. Setuju tak? Tawakal itu gabungan dari amalan hati dan anggota. Setuju tak? Di mana amalan hati? Serahkan diri pada Allah. Lalu amalan anggota apa tadi? Jangan lupa tadi usaha. Seperti Nabi lari dari kejaran Abu Sufyan. Kita memakai baju yang agak tebal bila hujan. Semuanya itu adalah usaha. Bila balik ke rumah, kereta kita kunci, masuk pagar, kunci, lebih-lebih waktu malam, boleh tak itu termasuk amalan anggota? Dan kemudian kita tawakal pada Allah. Jadi tidak salah dan sangat tepat bila dikatakan tawakal adalah gabungan daripada amalan hati dan anggota. Kemudian Allah menegaskan pada penghujung ayat bahawa sesiapa yang terhimpun padanya semua sifat tersebut, maka merekalah mukmin yang hakiki. Kita berdoa mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk itu. Nah, hadirin dan hadirat, untuk menguatkan lagi prinsip di atas, maka renunglah sejenak hadis yang diriwayatkan oleh Tabarani daripada Al-Haris bin Malik Al-Ansari radhiyallahu anhu, bahawa dia telah lalu di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda bertanya kepadanya. Apa pertanyaan Nabi? Tolong ikuti. Kaifa asbahta ya Haris? Qala asbahtu mu'minan haqqan. Qala unzur maza taqul fa inna kulla syai'in haqiqah, fama haqiqatu imanik? Qala azafat nafsi anid dunya
fa ashartu laili wa azma'tu nahari wa ka'anni anzur ila arsy rabbi bariza wa ka'anni anzur ila ahlil jannah yatazawaruna fiha wa ka'anni anzuru ila ahlin nar yatadaghawna fiha faqala ya Harith arafta falzam arafta falzam arafta falzam. Jadi salasan itu maknanya 3 kali ya Nabi ulang. Jangan pula nanti kita beri ceramah arafta falzam salasan. Tak. Terjemahan hadis. Terjemahan hadis. Nabi tanya kepada Haris, bagaimana keadaan kamu pada pagi ini wahai Haris? Jawab Haris, pada pagi ini aku menjadi seorang mukmin yang hakiki, yang sebenarnya. Nabi bertanya, buktikanlah apa yang engkau katakan itu, sebab segala sesuatu mesti ada hakikatnya. Dan apakah hakikat imanmu? Haris menjawab, jiwaku zuhud, maknanya tidak terlalu terpengaruh dengan kemanisan dunia. Aku juga menjaga, maknanya aku berjaga, maknanya banyak beribadat pada malamku. Aku berlapar, yakni selalu berpuasa pada siangku. Aku seolah-olah menyaksikan dengan nyata arasy Tuhanku. Aku seolah-olah melihat penghuni syurga saling berkunjung di dalamnya. Aku seolah-olah melihat penghuni neraka meraung dan menangis di dalamnya. Itu jawaban Haris. Apa komen Nabi? Wahai Haris, engkau sudah pun mengetahuinya. Oleh itu berpeganglah dengannya. Oleh itu berpeganglah dengannya. Oleh itu berpeganglah dengannya. Maknanya Nabi setuju tak sikap Haris itu membuktikan dia mukmin hakiki? Nah, bapa-bapa dan ibu-ibu, boleh tak hadis ini kita jadikan sebagai ukuran untuk menilai diri kita? Sudah jaga malam belum? Sudah puasa belum? Nah, ini hanya lontaran satu yang perlu kita renung. Nah, komen orang yang paling pakar dengan Al-Quran, Abdullah ibnu Abbas pula. Apa kata beliau? Tolong ikuti. Amal munafiqun la yadkhulu qulubahum syai'un min zikrillah inda ada'i faraidih wa la yu'minuna bi syai'in min ayatillah wa la yatawakkalun wa la yusalluna idza ghabu wa la yu'adduna zakata amwalihim. Akhbarallahu ta'ala annahum laisu bimu'minin. Thumma wasafallahu al-mu'minin faqala innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Adapun orang-orang munafikun, ini kata-kata Abdullah ibnu Abbas. Adapun orang-orang munafikun ialah orang-orang yang tidak masuk zikrullah ke dalam hati mereka ketika melaksanakan amalan-amalan fardu atau kewajiban. Maknanya dia salat, dia puasa, dia haji, tapi hatinya tidak ingat pada Allah. Mereka tidak beriman kepada ayat-ayat Allah. Mereka tidak bertawakal pada Allah. Mereka tidak mendirikan salat kalau sedang berada jauh dari pandangan manusia. Mereka tidak menunaikan zakat harta mereka. Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa mereka bukanlah orang-orang yang beriman. Kemudian Allah menyebut beberapa sifat orang-orang yang beriman, lalu berfirman, sesungguhnya orang beriman ialah mereka yang bila disebut nama Allah gemetarlah hatinya hingga akhir. Hadirin dan hadirat, kalau Ustaz boleh ingatkan balik, cara mengambil istinbat hukum dari Al-Quran atau Al-Hadis ada dua cara.
Pertama secara tersurat, yang kedua secara tersirat. Yang tersurat itu namanya mantuk. Mantuk ini macam tadi. Rukun pertama 2 kalimat syahadat, an-nutqu, nutqu bil lisan. Hendaklah kamu serlahkan dengan lidahmu. Ucap maknanya. Mantuk maknanya yang terserlah. Boleh tak bahasa kita yang tersurat? Itu. Lawan yang tersurat apa dia? Mafhum, itu yang tersirat. Oleh sebab itu, kalau yang tersurat menyebut ciri-ciri mukmin begini, maknanya bila ciri-ciri itu tidak ada pada seseorang, betul tak dia dikatakan tidak beriman? Boleh tak? Mesti begitu. Itu tersurat, yang ini tersirat. Itu sebabnya Ibnu Abbas tidak kata mereka kafir, tapi mereka al-munafiqun, macam kita sebutkan tadi. Pada penghujung ayat ini, Allah menyebut ganjaran yang bakal diterima oleh orang-orang yang beriman dari sisi Tuhan mereka, yaitu derajat yang tinggi, sesuai dengan derajat amalan dan niat masing-masing mereka. Bagi mereka juga ampunan daripada Allah terhadap kesalahan-kesalahan yang pernah mereka lakukan. Dan Allah mensyukuri kebaikan mereka dengan menyediakan untuk mereka berbagai kenikmatan dan syurga. Sekali lagi, Profesor Wahbah As-Suhaili menambah, orang-orang yang beriman mempunyai derajat yang berbeza-beza antara yang satu dengan yang lain. Maknanya karena perbezaan iman itu, ada yang sempurna, ada yang kurang, mengakibatkan nanti di akhirat Allah beri ganjaran sama ke atau juga berbeza? Berbeza. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, syurga ada 100 derajat. Yang paling atas sekali untuk para rasul, para nabi. Dan yang paling bawah dia siapa? Al-Majnun, orang-orang gila. Hadirin dan hadirat, kalau ada orang tanya, mau tak masuk syurga yang paling bawah? Mau tak? Kalau kata mau tu gila tu maknanya. Padahal kita ada peluang lagi untuk. Tapi Ustaz setuju, kalau tak ada pilihan, bawah-bawah lah. Namanya syurga. Itu sebabnya bila jumpa orang gila, jangan hina. Mereka confirm masuk syurga. Kita belum tentu. Allahu Akbar. Tolong ikuti ayat terakhir. Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Bi amwalihim wa anfusihim. A'zamu darajatan indallah. Orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad di jalan Allah dengan harta benda mereka dan diri mereka adalah lebih tinggi derajatnya di sisi Allah. Maknanya, kalau ingin mendapat derajat yang tinggi, kita mesti mantapkan iman. Allazina amanu, kita perlu tak berhijrah. Dan hijrah terbagi berapa? Tak boleh jawab, tak boleh rehat. 2, hijrah hissiyah, physically, hijrah dari Indonesia ke Malaysia, itu physical. Dan satu lagi hijrah maknawiyah, hijrah sikap, dari bodoh berilmu pengetahuan. Termasuk tak hijrah yang pertama dari syirik kepada tauhid, dari bid'ah kepada sunnah, daripada dalalah sesat kepada hidayah? Yaitu dia hijrah sikap. Di antara 2 hijrah, physically dan sikap, mana yang lebih utama? Hijrah sikap. Dan satu lagi, jangan lupa jihad di jalan Allah, yaitu bersungguh-sungguh, sama ada dengan harta atau dengan diri sendiri. Hadirin dan hadirat, izinkan Ustaz bacakan 2 permintaan jemaah. Minta tolong Ustaz